Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat pendengar yang budiman dimanapun Anda berada, mari sejenak kita mendengar cerita kisah Nabi Adam alaihissalam. Allah subhanahu wa ta'ala berkehendak untuk menciptakan Nabi Adam. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman kepada para malaikat, sesungguhnya aku hendak menjadikan khalifah di permukaan bumi. Quran Surat Al-Baqarah ayat 30. Terdapat perbezaan pendapat berkenaan dengan makna khilafah atau perihal menjadi khalifah Nabi Adam alaihissalam. Ada yang mengatakan bahawa ia sebagai khalifah dari kelompok manusia yang pertama-tama datang ke bumi di mana kelompok ini membuat kerusakan dan menumpahkan darah di dalamnya. Ada yang mengatakan bahawa ia adalah khalifatullah dengan pengertian bahawa ia sebagai khalifah utusan Allah dalam melaksanakan perintah-perintahnya dan hukum-hukumnya, karena ia adalah utusan Allah yang pertama. Demikianlah yang kami yakini. Abu Zar bertanya kepada Rasulullah SAW tentang Nabi Adam, apakah ia sebagai nabi yang diutus? Beliau menjawab benar. Lalu beliau ditanya lagi, ia menjadi rasul bagi siapa? Sementara di bumi tidak ada seorang pun. Beliau menjawab, ia menjadi rasul bagi anak-anaknya. Tabir penciptaan disingkap di tengah-tengah para malaikatnya. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, ingatkah ketika Tuhanmu berfirman kepada para malaikat, sesungguhnya aku hendak menjadikan seorang khalifah di permukaan bumi. Mereka berkata, mengapa engkau hendak menjadikan khalifah di bumi? Itu orang yang akan membuat kerusakan padanya dan menumpahkan darah. Padahal kami senantiasa bertasbih dengan memuji engkau dan menyucikan engkau. Tuhan berfirman, sesungguhnya aku mengetahui apa yang tidak kamu ketahui. Quran Surat Al-Baqarah ayat 30. Berkenaan dengan ayat tersebut, para mufassir memberikan komentar yang beragam. Dalam tafsir Al-Manar disebutkan sesungguhnya ayat-ayat ini termasuk ayat-ayat mutasyabihat yang tidak dapat ditafsirkan zahirnya. Sebab dilihat dari ketentuan dialog, ia mengandung konsultasi dari Allah Subhanahu wa taala. Tentu yang demikian itu mustahil baginya. Di samping itu ia juga mengandung pemberitahuan darinya kepada para malaikat yang kemudian diikuti dengan penentangan dan perdebatan dari mereka. Hal seperti ini tidak layak bagi Allah Subhanahu wa taala dan bagi para malaikatnya. Saya lebih setuju untuk mengalihkan makna cerita tersebut pada sesuatu yang lain. Sedangkan dalam tafsir Al-Jami Al-Ahkami Quran disebutkan, sungguhnya Allah telah memberitahukan kepada para malaikatnya bahawa jika dia menjadikan ciptaan di muka bumi, maka mereka akan membuat kerusakan dan menumpahkan darah. Ketika Allah Subhanahu wa taala berfirman, sesungguhnya aku hendak menjadikan seorang khalifah di muka bumi, Quran Surat Al-Baqarah ayat 30. Mereka bertanya, apakah ini adalah khalifah yang engkau ceritakan kepada kami bahawa mereka akan membuat kerusakan di muka bumi dan menumpahkan darah, ataukah khalifah selainnya? Dalam tafsir Fi Zilalil Quran disebutkan, sungguhnya para malaikat melalui fitrah mereka yang suci yang tidak membayangkan kecuali kebaikan dan kesucian, mereka mengira bahawa tasbih dan mengutuskan Allah adalah puncak dari segala wujud. Puncak ini terwujud dengan adanya mereka. Sedangkan pertanyaan mereka hanya menggambarkan keheranan mereka, bukan berasal dari penentangan atau apapun juga. Kita melihat bagaimana para mufassir berijtihad untuk menyingkap hakikat. Lalu Allah Subhanahu wa taala menyingkapkan kedalaman dari Al-Quran pada masing-masing dari mereka. Dalaman Al-Quran sangat mengagumkan. Kisah tersebut disampaikan dalam gaya dialogi, suatu gaya yang memiliki pengaruh yang kuat. Tidakkah anda melihat bahawa Allah Subhanahu wa taala berfirman, kemudian dia menuju langit dan langit itu masih merupakan asap. Lalu dia berkata kepadanya dan kepada bumi, datanglah kamu keduanya menurut perintahku dengan suka hati atau terpaksa. Keduanya menjawab, kami datang dengan suka hati. Quran Surah Fussilat ayat 11. Apakah seorang membayangkan bahawa Allah Subhanahu wa taala berbicara dengan langit dan bumi dan langit pun menjawabnya sehingga terjadi dialog ini di antara mereka? Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memerintahkan langit dan bumi sehingga keduanya taat. Allah Subhanahu wa taala menggambarkan apa yang terjadi dengan gaya dialogis hanya untuk meneguhkan dalam pikiran dan menegaskan maknanya serta penjelasannya. Penggunaan gaya dramatis dalam kisah Nabi Adam alaihissalam mensyarahkan makna yang dalam. Kita membayangkan bahawa Allah Subhanahu wa taala ketika menetapkan penciptaan Nabi Adam,
Dia memberitahukan kepada malaikatnya dengan tujuan agar mereka bersujud kepadanya. Sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepadaku. Wallahu a'lam bissawab wa ilaihi marja' wal ma'ab.